Bismillahirrahmanirrahim. Wala junaha lan ora ana dosa iku maujud alaikum ing atase sira kabeh fima ing dalem perkara aradtum kang nyindir sira kabeh lawahtum tegese nyindir sira kabeh bi kelawan ma min khilbatin nisa'i hal tetep saking nglamar pira-pira wadon al mutawaffa kang den pundhut anuna saking nisa sapa azwajuhuna pira-pira bojo lanange nisa fil iddati ing dalam iddah kau qaulil insani kaya pengucape menungso masalan umpamane innaki la jamilatun nyatane pengucap innaki la jamilatun innaki setuhune sira wadon iku la jamilatun yakti wadon kang ayu wa mayajitu mithlaki lan pengucap mayajitu mithlaki manutawi sapa iku yajitu nemu sapa man mithlaki ing sepadane sira wadon wa rubaro bin fik lan pengucap rubaro bin fik rubaro bin pirang-pirang utawi wong kang demen fiki ing dalem sira wadon au agnantum utawa nyamarake sira kabeh atmarutum tegese nyamarake sira kabeh fi anfusikum ing dalem pira-pira awak ira kabeh bayani mengkosti nikahihinna saking nejo nikahi nisa alima wis ngutana ini sapa Allah Gusti Allah anak bing setuhune sira kabeh iku satadkuruna hunna bakal nyebut-nyebut ira kabeh ing nisa bil khilbati kelawan ngelamar wala tasbiruna lan ora sabar sira kabeh anhuna saking nisa fa baha mongko menangake sapa Allah lakum maring sira kabeh at-ta'ridha ing nyindir walakin la tuwa'iduhunna lan tetapine ojo ngajak janjian sira kabeh ing nisa sirron ing nikah ai nikahan tegese ing nikah illa angin lakin antakulu tegese tetapine yen to ngucap sira kabeh kaulan kelawan pengucap ma'rufan kang bagus ai ma tegese perkara urifa kang kinawuran apa ma syar'an ing dalam cara syariate bayane menatang di saking nyindir falakum mongko iku tetep keduwe sira kabeh zalika utawi mengkono-mengkono ta'rid wala ta'zimu lan ojo nejo sira kabeh uqdatan nikahi ing bundeli nikah ay ala aqdi tegese ing atase akad nikah hatta ya belugha sehingga tumeka apal kitab al maktubu tegese wates kang dipesti bayane minal iddati saking iddah ajalahu ing batese wektune kitab biayan tahiyya tegese kelawan yen to tutuk apa kitab wa alamu lan wa sira kabeh anallah ing setuhune Gusti Allah iku yang lamu ngutaina ini sapa Allah maing perkara fi anfusikum kang tetep ing dalam pira-pira ati ira kabeh bayane minal azmi saking nejo wa ghairihi lan liyane azam fahdharuhu mongko wedi sira kabeh ing Allah ayu akibakum tegese yen to nyiksa sapa Allah ing sira kabeh idza azamtum tatkala nejo sira kabeh wa alamu lan wa sira kabeh anallah ing setuhune Gusti Allah iku ghafurun dan kang akeh ngapurane liman maring wong yahdharuhu kang wedi sapa man ing Allah halimun tur dan kang aris pitakhiril ukubati kelawan akhirake siksa an mustahiqiha saking wong kang hake ukubah wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wala junaha alaikum fima aradtum lawahtum bihi min khidbatin nisa al mutawaffa anhun azwajuhunna fil iddah. Dan tiada dosa bagimu meminang wanita-wanita itu secara sindiran. Maksudnya tidak mengapa meminang secara sindiran wanita-wanita yang suaminya meninggal dunia dan masih berada dalam masa iddah. Kaqaul yang sani matalan innaki la jamilah. Misalnya seseorang berkata innaki la jamilah, sungguh engkau cantik sekali. Wa mayyajitu mislaki atau seperti ucapan mayyajitu mislaki. Tiada wanita yang seperti engkau. Wa rubba raghibin fik atau ucapan rubba raghibin fik. Banyak orang yang suka padamu. Au aknantum admartum fi anfusikum min qasti nikahihinna. Atau kamu sembunyikan, maksudnya kamu rahasiakan rencana di dalam hatimu untuk menikahi mereka. Alimallahu annakum satadhkurunahunna bil khilbati wala tasbiruna anhunna fa'abahalakum at-ta'rif. Allah mengetahui bahwa kamu akan menyebut-nyebut mereka
Maksudnya kalian tidak sabar untuk meminang, maka diperbolehkan bagi kalian meminang dengan secara sindiran. Walakin la tuwa'iduhunna sirran ay nikahan. Tetapi janganlah kamu mengadakan perjanjian dengan mereka secara rahasia. Maksudnya perjanjian untuk menikah secara rahasia. Illa lakin antaqulu qawlan ma'rufa ay ma'urifa syar'an minat ta'ridi falakum dhalik. Melainkan diperbolehkan sekedar mengucapkan kata-kata yang baik. Artinya ucapan yang menurut syariat dianggap sebagai sindiran pinangan. Wala ta'zimu uqdatan nikah ay ala aqdihi hatta yablughal kitab al-maktubu minal iddah ajalahu bi ayyantahiya. Dan janganlah kamu berketetapan hati untuk akad nikah. Maksudnya janganlah kamu melangsungkan akad nikah sebelum masa iddah itu habis waktunya. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum minal azmi wa ghairihi. Dan ketahuilah bahwa Allah mengetahui apa yang ada di dalam hatimu, apakah ketetapan hati untuk menikah atau yang lainnya. Fahdharu ayyu'aqibakum idza azamtum. Maka takutlah kepadanya dan janganlah sampai menerima hukumannya disebabkan rencanamu untuk menikah itu. Wa'lamu annallaha ghafur liman yahdharu. Dan ketahuilah bahwa Allah Maha Pengampun terhadap orang-orang yang takut kepadanya. Halimun bi ta'khiril 'uqubah an mustahiqiha. Lagi Maha Penyantun hingga menangguhkan hukumannya terhadap orang yang berhak menerimanya. Iya, pemirsa yang dirahmati Allah. Kesimpulannya dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa seorang laki-laki boleh mengucapkan kata-kata sindiran untuk meminang wanita yang masih berada dalam masa iddah, baik iddah karena kematian suami maupun iddah karena talak 3. Tetapi hal itu sama sekali tidak dibenarkan bila wanita itu berada dalam masa iddah dari talak raj'i, yakni talak 1 atau talak 2. Para ulama telah bersepakat bahwa wanita yang dalam talak raj'i, baik talak 1 atau talak 2, tidak boleh ada yang melamarnya, baik secara sindiran maupun terang-terangan, karena masih ada kemungkinan perempuan itu akan kembali rujuk kepada suaminya. Yang dimaksud lamaran sindiran adalah ungkapan yang menggambarkan bahwa lelaki itu mempunyai maksud untuk mengawininya bila telah selesai masa iddahnya. Umpamanya si lelaki itu berkata, saya senang sekali bila mempunyai istri yang memiliki sifat-sifat seperti kamu. Atau ungkapan lainnya yang tidak mengarah pada berterus terang. Allah Subhanahu wa taala melarang bila seorang laki-laki mengadakan janji akan menikah atau membujuknya untuk menikah secara sembunyi-sembunyi atau mengadakan pertemuan rahasia. Hal ini tidak dibenarkan karena dikhawatirkan akan terjadi fitnah. Seorang laki-laki diperbolehkan meminang secara sindiran kepada perempuan yang masih dalam masa iddah wafat atau iddah talak 3 atau talak bain lainnya, karena Allah mengetahui bahwa manusia tidak selalu dapat menyembunyikan isi hatinya. Pinangan secara sindiran tersebut merupakan pendahuluan yang akan ditindaklanjuti dalam bentuk pinangan resmi nanti ketika perempuan tersebut telah habis masa iddahnya. Selanjutnya terakhir, para ulama telah bersepakat bahwa tidak sah akad nikah dengan wanita yang masih dalam masa iddah. Maka ketika ada seorang laki-laki yang sudah terlanjur menikahi wanita yang masih dalam masa iddah, maka keduanya wajib dipisahkan atau dibatalkan pernikahannya. Namun demikian mereka tidak sampai di had atau dihukum rajam karena hal itu. Dan menurut jumhur ulama, sang lelaki tetap boleh meminang kembali si wanita jika masa iddahnya telah habis. Dan bagi sang wanita harus menjalani 2 iddah. Jadi setelah iddahnya dengan suami yang pertama habis, dia harus memulai iddah baru dari suami kedua yang dibatalkan pernikahannya tersebut. Ya pemirsa, demikian tafsir saya kali ini. Mudah-mudahan kajian singkat ini memberikan manfaat yang sebesar-besarnya fitini wa dunya wal akhirah. Ja'alana wa iyyakum minal ladzina yashfa'u lahum wa yurabbihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syafa'atan wa tarbiyatan khassatan fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sekian segala salah dan khilaf kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahu a'lam bishawab.